besar-besaran. Masalahnya apa, dari mana-mana aja orang mau kemari, masa ente Ya, udah ya. duluan nggak mau kemari Ya. begitu maksud gua. Gua lagi bikin lagi, saya 3 lagi saya. Awas jangan diinjak kakinya, jangan diinjak, keserimpet.